miks hakkasite kasutama Persilit? Käisime hiljuti mu sõbranna Anjaga uut korterit vaatamas. Mu lapsi võlustas suur diivan. Mind aga peegelustega kaptäis täiuslikku säravpuhast pesu. Kuid mis kõige hämmastavam, see suurepärane värske lõhn. Kuidas ta selle saavutas? Silani värskusega Persil, mitte midagi muud. Ta tahtis mind nina pidi vedada ja siis nii puhas ja see sama suurepärane värske lõhn. Ma võin elada ilma peegelustega kapita, kuid mitte ilma selle erilise värskuse ja meeldiva pehmuseta. Nüüd, sest kasutame seda alati. Kord Persil, aina Persil.